Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan anilo at tagakagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Inang Sharon Aquino Tibugay from Novelin Taberna. Anak ko ada Jessica, Ginaline, Riza ken Rachel, lakay ko Anilino Villaferte. Apo ada Princess LJ Ashton Kenlita from Priscilla Cabral ti Jeddah, Saudi Arabia. Kagawad Felix Fernandez, Josefina Fernandez, kan Gani Matusalem, ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela. Kastamat ti Matusalem family from Nelia Limon, ti Dubai. Nisperos Cristobal Afalia ken Sagon family from Beng, Sagon. Shout out kada Jasmine Rivera, Gladys Domingo, Harold, Susan Ronquillo ken Belinda Ramos. Tropa kada Estong Obar, Bamer de la Cruz, Jose Obar, Arman Marzo ken Pox de la Cruz ti Ilisur Burayok from Eson Jerome. Happy 3rd birthday Aaron from Nanay Juliet Sugitan ti Kuwait. Gagayam ko ada Marlene Mina and family, Charis Tangilid and family, iti Zone 3, Feli Fiesta and family, Soledad Valencia ti Zone 2 Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista.
Shout out iti CIAI-SI62892 Baro Arupa, Baggao Chapter from Layan, Akibay. Avid listeners, dito'y Barangay Sawat, Tagudin, Ilocos Sur. Kan amin nga empleyado iti Santa Savings and Development Cooperative Baguio Branch from Michael John Aguilan. Kakabagyak dito'y Puruktu, Parudon Sur, Apari, Cagayan. Anak ko Ada Magnus Kanyashika from MJ Antolin. Makablaawan pa ni mother ko Merlita Paulino ti Paddad Alicia Isabella from Marisa Paulino ti Hong Kong. Tanggilid kan Bartolome family tinamnama Tumawini from Leia Afunay. Shout out kada Flori Castañeda, William Bolosan Sr., Emelda Velasquez kan Melanie Rombawa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nilo. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. Agramanan dagiti padak a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad na klaangan itinagan anilo at taga Cagayan. Idi kunakno para dengdeng nga gaklaangan kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumngag. Ngam naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, tanam na maek a makaipaayda ito'y iti adal, saan laeng akadagiti anak, no dikat agraman pa yan dagiti naganak. Dua kami nga agkabsat kani manang ko a Jade. Saan kami matamako na marigrigat manang, ngam saan kami matlaeng abaknang. Sapay la kumamanang, tamaikan mo't iti gundaway ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda kami nga agpadpada ken ni manang ko iti high school. Card ko. Kitaan yung dagiti grades ko. Nan, kitaag man. Naglaing ka talaga anak ko. Nagngangato dagiti grades mo. Maipanakkel ka talaga. Thank you, Ma. Talaga ngayon ka gumaakti nag-review. Tapno na nga to lata dagiti grades ko. Nasaya at dayta, Jade. Sana kas ka dagiti daduma dita. Puro drawing ti amuda. Ngamawan mo't namnamaam kadkwana. Ma? Apay Nilo. Nangrik na kay timbagak. Pudno saan ka di? Nas ka natuladam ni manang mo. Sana kasta kanayo na saan ka matagtagari. Elena, anya matanti kasta pa nagsasaom ka ni Nilo. Nalabas ka mat. Ay, San Tomas. Kaya't ko laang ama-motivate ni Nilo. Sana kaslaawan na pulos ti arapaap na itibiyag. Bayan yun, Ma. Nairwaman iti kasta nga aramid ni Nilo. Manang Jade? O anya, saan ka diapod no timbaga? Ay na. Nala Jade, mapan ka ginanan. Sigurado na bandog kay Jay Sculio. Proud ka talaga kan ka, anak ko. Thank you, Ma. Nilo anak. Okay ka kadilaan. Wan papa? Okay aklaan? Dahil tangamin ka tirigat na kan katumas. To the rescue ka adagos ka ni Nilo. Mapalin ka di? Di mo man ay ayon adagos no kasta nga dati madilaw kan kuana. Basta pula masursuro na kaklunan ti kinapudno. At talaga nalalaing ni manang nangamiso. Di ka agdanag, Ma? Agpay sumatamin dagitim bagayo? Elena, laglagi po nga anak tamot ni Nilo. Wan, amok na ita. Ngamno kayat na ti maikan iti atensyon. Masapul nga agsalukag iti panagadal na akas kanimanang na Jade.
Nilo anak, lukatan man da ito ridaw mo. Mabit lang, Papa. Adda ka di masapul yu, Papa? Mabalin ka di nga agsarita ta, Nilo. Pa? Kaya't ko kumatagmay may sa? Mabiit lang da ito'y anak. Sige pa. Umunod kayo nga, Rod. Anya ka diti pagsaritaan tayo, Papa? Nilo, amok ana sakitan ka kadagiti insawang itay ni mamam. Pasensya amla kuman ni mamam. Diyak ngamin maawatan? No apay akas ti trato kanyak ni mama? Kasla sa anak akamang ti pamilya tayo? Nay, di mo ko mapanunutan day ta anak. Anak da ka. Agpada kayo laang kanimanang mo a Jade. Apay akas jay? Kasla nila ang manang tinapatag ka ni mama? Nilo, numaminsan, saan tayo amadlaw ang makapaspasakit tayo gayaman? Kasdye nga minti ugali ni mamam numaminsan. Saan la maminsan pa? Kanayon? Masansan nga iparik na kanyak ngawan serserbik iti dayto abalay? Anak, pasensya ka no, masaksakitan ka, kadagiti ipakpakita ka ni mamam. Iruruam ko nga rodon ti bagik pa, tauran niya tar aramidag, talaga tagikurangan ni mama. Anak, kaya't ko kumamot niya oray maminsan, ipanakil-nakbat ni mama, agbalin na proud iti kabalak. Di ka agdanag iho, dumtang tumatlang day tangal daw, uray po utam. Sapay la kuma, tasaan pa nala daw ti amin na dumtang day ta, Papa? Sapay la kuma. Elena, masapol nga agsarita ta. May papanitian niya. May papanakan ni Nilo nga anak ta. Nadlaw mo't masaksakitan kadagiti isaw-sawang mukhang kuwana. Saan ko apas pasakitan ni Nilo? Kaya't ko lang nagnakam. Aramidan na ti amin nakabailan na. Ayam saan kumakas jay awagas. Sabali ti epekto ti panagsarsaritam kan kuwana. Kat anya nga ron ti kayat mo mapasama kita. Saan mo kumamot nga idadaduma ti anak mo? Kat siyak manan ti dakes. Kasta ka di? Elena, saan amay panggap da ito'y kan ka? Dagiti dua nga anak ta ti masiknan dito'y. Saan mo mabalin asukatan ti panangipatag, babae ni ti medalya wano kinasirip? Nagbatad nga minagaputan nga to ti grades ni Jade, kat ipadlaw mo launa yun nga isu ti kayat mo. Makunamlaang dayta, taisakit mo launay ni Nilo. Isakit ko gaputay isu ti kanayo na may kalilis. Itintutawan mo ti madingar aramidan na. Ikagkagumaan na mo ti agadalan na imbag. Isu na laeng tatalagang agsupadi da iti kinasirib nga agkabsat. Saan kumat apas pasakitan kunakmanen? Kaya't ko laeng atuladen na kumamot ni Manang na. Ngayon masaksakitan latta, Elena. Isu nga agamiris ka kuma, sakbay amaladaw ti amin.
Sigurado nga dumanan ti mistake mo iti eksaman niya. Awan bibiyang mo Manang Jade. Uy, defensive. Saan ka nga gungat Concern na klaang matkan ka? Concern? Wano kaya't nakla nga pabainan? Kasano, nakababain ka mo talaga. Kasla saan da ka nga anak da mama. Anya? Amom, naimbaglaangan ta syakti inauna. Kan makait itad iti pamadayaw iti pamilya tayo. Tano si ka siguro, amangan no si mukon ni mama. Awan mo ti madingar aramidak, Manang. Awan nga agpaiso, nga mawan mo't serbim. Jade, husto daytan. Anya ka di manan daytan nga ibagbagam iti adim. Ibagbagak lang mo't agpaiso, papa. Ngam saan arumbang dagita nga isaw-sawang mo iti adim. Tapno maidayaw ka laang. No diyo kaya't dagiti bagbagak, di saan laang. Ngam talaga ni Nilo tinakababain iti pamilya tayo. Awan paya pulos pa kaidayawan kan kuana. Aklunat Manang Emmy. Sa anak anasirib, akas ka ni Manang ko a Jade. Ngam ikagkagumaakmat ti agadal anaimbag, tapno idayaw nak kumamat ni mama. Ngam uray anya ti aramidek, talaga ani Manang kulaang tinalaing para kankwana. Kat dayta tinasakit arikrik naag. Amok ani Manang ko ti paborito ni mama. Kanayon na nga idayaw. No adadawatan ni Manang, itad na adagos. Ngam no siyak, ungtanak, kat iparupa na pay, asa anak ama ipanakkel nga anak. Iso natangsit ni Manang ko, taamo na nga iso ti kayat ni mama. Ni papa ti kanayon amang bagbaga kanyak, ken mang tubtub ngar kadakwada, tunggal madlaw na asabali ti panagsasauda kanyak. Agingga iti maysa nga aldaw. Darasagtag sukat. Sigurado nga agungot tumanan ni mama. No umuna ni Manang ang makasukat ng siyak. Agreklamon tumanan ni Manang ang maladaw iti pagkadalat. Nilo, pwede ka may bayag ka? Ay ayabon ni mama. Bumaba ka ditan, maladawan ni Manang mo. Nakaginginad kang tumot nga mga gungunay. Umayon mama. Darasag to. Nilo! Natinagdagdan ni Nilo! Mama, ni ading ko. Nilo, anak! Nilo! Mama, naawanan iti puot. Ay, Diyos ko! Jade, darasam! Agki daw kay titulong! Darasam! Italpayasan ka matagtagari, Elena. Okay ka kadilaan. Ay, diya ka mo, Tomas. Ngam idi nakitak tinapasamak ka ni Nilo. Kasla nasudak ti pusok. Di ka nagdanag. Naispalin ta anak ta. Iso na lang tawan pa'y puot ng aging kaita. Ay, Diyos ko. Diyak mapakawan ti magik. No dadakas ang mapasamak ka ni Nilo. Siyak ti akin basol no apay anatin nagiti agdan. Elena,
Jak sinigod a pinunasan tinaipakbuk adanum iti agdan ni Jebalay. Dayjay tinabadakan ni Nilo, iso na igalis, katnat nagiti agdan. Di mo pa basulan ti Bakim. Aksidente tinapasamak. Awan tinangayat na mapasamak ti Kasjay. Ita na amiris ko aamin nga inararamid ko kankwa na iti kalabas. Saan na ka nagbalin apatas ka nakwada nga agkabsat? Impang pangrunak ni Jade, nga uray amok ang masaksakitan ni Nilo. Nasaya at mata nakaamiris kan, Elena. Amom ka di, nga do ti impo na nasakit tinakam ni Nilo. Gapoy ti kasya at ratom kan kuwana. Ngam di na pulos impadpadlaw. Ha? Jaklay pagaro pa kasta. Kanayon mo ta naragsak na sumango kanyak. Akaslaawan anyaman a marikrik nana. Gamkayam. Oh. Di mo nadlaw, tadi na pulos impariknakan ka. Anapalalo amang rikrik na gapoy tar aramidam. Di na kaya tamadlaw mo ngagsaksakit tinakam na. Ngami, ipatpatag na kaunay nga inana. Ngam nasaksakit ita kanyak na ita anamuak. Sapay ko ba? Tamakapuutan ti anak ta. Mamatya ka sana baybay anti Diyos ni Nilo. Nasingpot nga ubing ta anak ta. Kat amo ka saan pa analadaw ti amin, Elena. Tapno mailintag mo tinaalas kay pakpakitam idi kan ni Nilo. Nasaya at mata nakapuot ka, Nilo, anak. Pa? Nasakit ti ulok. Normal ka no day tamarikrik nam ko na ti doktor. Ngam tinasaya at adamag. Nakalasat kan iti pagkad. Pasensya kayon pa. Saan kumana pasamak ti kastoy na nagannadak? Amok ngamin niya agungot ni mama. Numala daw ni manang. Iso dinardaras ko ti mulog iti agdan. Katay jay, naigalisak matan. Anak, di mo pa basulan ti Bakim. Aksidente tinapasamak. Pa, ay anda mamakan manang Jade. Nagawid da iho. Napanda na ngala iti aramatom dito ospital. Amom ka di ang madanagan daunay ken ka. Kadwa kita nagbantay dito ospital manipod pa iti adda ka ditoy. Papa? Nalaos ti pa nagbabawi ni mamam. Gapu ka dagiti inararamid na ken ka iti kalabas. Kanuray ni manang mo a Jade. Katagyaman na Nilo. Ta iti likudan dagiti inararamid na ken ka. Imparik namlat na tinalaos sa panangipatag mo kadakwada nga uray sa andangay kaskaso dayta. Papa? Napatag ka kada kami, Nilo. Katsapay lang kumatamarik nam dayta. Saan lang nga ita? No di kat iti agnanayon. Dagito'y nasaraka kasurat iti silid ni ading ko. Adda para kanya, para kan ka. Anya? Basaak nga muna ti surat na para kanyak, mama.
Manang Jade. Manang Jade. Sapay ko ma, kasi ka ti mapili itirol la kayat mo itirol play di school. Inkabil kung tinagan mo iti listahan, tapno si ka ti may prioritize. Nakasaritak mo tanda amin nagagayim ko. Kasta mo tanda iti nasingat kanya kati pagadalan, tapno si ka ti bilyenda. Good luck Manang Jade. Nilo. Nukasta. Ni ading ko gayam titimulong kanyak idi. Kunak na agmay sak idi. Amin gayam anaragpat ko kat adatulong ni Nilo. Ngamno apay akas jeti tratok kan kuana. Jade, anak. Basaan nyo mati surat na para kada kayo, ma. Sige, anak ko. Ma. Sapay ko ma, tamay panakildak mat oray maminsan laeng. Oray no sana ka na saririt akas ka ni Manang Jade. Aramidag ti amin, tap nagbalina ka na sayat nga anak. Oh, Diyos ko. Ituloy ko abasain ti surat para kanyak ti adim, Jade. Renabi yakal kalikaguma, nga ipagayo nga ipagpanakil na. Arakupan nakman, sakbaya sumregat iti silit ko maturog. Kasi tar aramidam ka ni Manang Jade. Ngam aging kaita, jakpay pulos na uray. Ngam oray no kasta, sa anak agumura ma. Ipatpatid ka lang sa unay. Unay. Ay, Diyos ko. Diyaklaim pagarap akas to'y gayam tilinaon ti puso ni ading mo, Jade. Pinili na ti agulimak. Katsak, pinilik mo ta dyak ikaskaso. Anya ti klasik nga ina. Pakawanan nak, Nilo. Pakawanan nak, anak ko. Pulos impagarop, amasarakan daman ng Jade ken mama, dagiti surat ko para kadakwada man ng Emmy. Gapo ngamin iti jak mayubkas ariknak para kadakwada, nagarami daklaangan iti mensahe, babaan iti surat. Ngam addalaang dagijay iti siled ko. Iti pan nakaaksidente, nagtalinaed iti ospital iti sumagmamanong aldaw. Kat kabayatan ti kaadak ijay, nadlaw ko ti panagbaliw ti trato kanyak ni mama, kastamutan ni manang ko a Jade. Ngam addalat ta panagdwadwak. Pagarupak ngamin anasingpet dalaan kanyak, tana ospitalak ket ngarod. Ngam ti jakam mo, kanayon gayam nga ibagbaga ni mama ken ni papa, tinalaos a panagbabawi na, ken ti panagkidkid daw na iti pamakawan, gapo iti trato na kanyak, iti kalabas. Nagsakit gayam tumas. Nagsakit ang mabasa dagiti balikas.
Asaan ko pulos anang ngagan ka ni Nilo? Gaputadyak inikan iti gundaway. Hindi paya kaya't kakasarita may papan iti daytoy. Ngam kanayon mumot nga ibaga as sensitive laeng ni Nilo nga anak ta. Kunak no husto laeng, adya inalaing ti kanayon nga idayaw. Diyak mo nga ininot gaya man ang mapaspasakitak dya may isa nga anak ta. Saan nagtagtaga rin ni Nilo? Ngam di na kahit asawan asa na masaksakitan. Diyak pulos ingkan kano dagiti napaliiw ko panagululimak idi ni Nilo. Ngam iti kaunggak, napatag kanyak ti anak ta. Amok day ta, Elena. Kat saan pa anala daw ti amin? Tapno'y pariknam day ta kankwana. Adapay panawan, Elena. Husto ka, Tomas. Manipod ita. Diyakon iparik na kankwana nga agmay maisa. Iparik na kankwana nga ipatpatag ko unay-unay. Katsapay ko ba? Tama pa kawanak pa'y ti anak ta. Nilo anak, ulit-ulit tagkid daw iti pamakawan kan ka. Gapu iti saan ang nasaya at ngayon pakpakitakan ka iti kalabas. Kayat ko nga ilawlawag. Asaan na kayat asawan dagijay at ratok kan ka iti kalabas. Asaan ka nga ipatpatag? Mama? Madamag ko man lang? Apay nga minakasdi kayo kanya kitikal labas? Gaputa nagbali na kabulsa, kadagiti amin a sakripisyo idi anak ko. Kadagiti panawan a nagululimak ka. Uray basaksakitan kagaya man iti husto, gapu kanyak. Pakawanan nakmat Nilo, anak. No, jak pulos natubngar idi ni mamam, iti inararamid na kan ka. Patpatgan ka, Nilo. Saan lang animanang mo? Patpatgan kayo nga agpadpada. Kaya't ko amarik na dayta nga oray maminsan laeng mama. Manipod ita, inaldawan amarik nam dayta anak ko. Ikarikan ka. Agyaman at no kasta, mama. Wan anak ko, mga barwanan tayo manan. Nilo, ading ko. Mabalinta ka di tagsarita? May papanitan niya, manang. Pasensya ka, ading. Kadagiti panang tagtagibasit ko kan kaidi. Kadagiti na isawsawang ko asaan ko maarumbang. Lipato mong dagi dyan, manang. Diyak amo nga dugayam tinaitultulong mo kanyak. Kadagiti nagunod ko abaligik iji pagadalan. Impagarup ko ani mamalaang ti makatultulong kanya kadagiti achievements ko iji pagadalan. Naragsakak ngamin na makitkita ka maragragsakan ka, manang Jade. Manipod ita, saan lang ani mama ti agbalbaliw? Uray siyak, kaya't kumuti agbalin ang nasaya at akabsat kan ka, Nilo. Anak ko, umay kayon, tamangan tayon. Italaang manon ang makumpleto tayo nga aglalanglang amangan, anak ko. Kat maragragsakan kami unay kan ni Mamayo, anak ko. Iti kaanuman, awanen ti pangpangrunak kada kayo nga agkabsat. Ipariknak apatas kayo nga agpadpada kanyak. Mama? Bumawi akmat kan kanilo, ading.
Sapay la ko mataikan nak iti gundaway. Agyamanak manang Jade. Agyamanak mama. Agyamanak kada kayo. Agyamanak unay. Kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos, natungpal man ang Emmy. No idi kat kanayon aladingit kan apal para kanimanang ko ti marikriknak, nabaliwan anamin pinsan, gapo iti panagbaliw matan ti trato kanyak da mama, kan manang ko a Jade. Gapo iti dayta na pasamak, ad-addan ang nagbalinak nga inspirado ang nagadal. Kat uray siya ka mismo, Jack ni namnama adakkel ti agbalin nga epekto ti panagbaliw ti trato kanyak ti inak. Saan a panagpanakkel, ngem nag-excelak iti pagadalan manang. Katkas iti kabsat ko, nakagunudak kadagiti pamadayaw. Ad-adda idin anariknak tinalaos a panangipanakkel, ken panangipateg kanyak ni mamak. Agingga iti nakapagturpos kamin kanimanang ko, kat agpada kami ang naaddaan iti napintas a panagbiag. Ita nga addan bukod ko a pamilya ken anak, patas a kanayon ti tratok kadagiti anak ko. Tadyak kayat nga iti uray a pagkanitulaeng, makarik na iti liday ti asino man kadakwada, gapo iti saan a patas a tratok. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Nilo. Pagayam anilo, napnuan iti nabalitukan nga adal ti pakasaritaam. Husto ti kunam, masapul apatas akanayon ti trato dagiti nagannak kadagiti anak da. Uray pa'y siguron makuna nga adda pakapilawan, wenno pagkapsutan ti maysa nga anak, saan arumbang nga itrato wenno pakitaan iti sabali. Tadikat dayta ti panggapwan na amang tagibasitmet iti mismo abagina. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas dito